IFM News. IFM News. IFM News. Sports. May samanen na silver medal para iti Team Philippines iti Women's 10 Ball Finals iti Madriman nga World Games iti Chengdu, China idilaeng rabii. Daytoy ket babaen ken Pinay Q artist Jessica Centeno kontra ken Chinese Yuhan iti nadagket nga score 6-7. Manipod iti 0-3 abentahe ni Han nakakamat ni Centeno ken imabot iti maysa araklangen iti lamang tapno maala iti pangabak ngem maysa ka-importansyan nga scratch iti safety play para iti mo na bola iti nang ted iti gundaway ken Han nga duminaen iti maudi nga frame. Sigon ken Centeno nga dinanam naman iti napasamak ngem naragsak daytoy ken idaton na iti medalya para iti pagilian a Pilipinas. Iti agda mga adanen pakabuklan nga talo a medalya iti Pilipinas imuna ken Kayla Napoles iti silver medal iti women's 52 kilograms jiu-jitsu bayat nga ni Carlos Bailon Jr. ket nakibul summit iti bronze medal iti wushu sanda 56 kilogram class. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak RMN. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.